Langit kota tampak berwarna keemasan ketika matahari mulai tenggelam di balik gudang-gudang tinggi. Dari lantai paling atas gedung perusahaannya, Rendra berdiri menatap pemandangan itu dalam diam. Jas hitam yang ia kenakan rapi, sepatu mengilap, dan arloji mahal di pergelangan tangan kirinya berkilau memantulkan cahaya senja. Semua simbol kesuksesan kini sudah ia miliki, tapi di wajahnya tak ada tawa, hanya sepasang mata lelah yang menyimpan sesuatu yang kosong, seperti seseorang yang akhirnya sampai, tapi kehilangan alasan mengapa ia berangkat. Di meja kerjanya, ada bingkai foto tua yang warnanya mulai memudar. Foto itu bukan foto keluarga, bukan foto tim kerja, tapi foto seorang gadis muda dengan senyum lembut, Sinta, setiap pagi sebelum mulai rapat. Rendra selalu menatap foto itu beberapa detik. Sudah menjadi kebiasaan, seolah hanya dengan itu, ia bisa mengingat siapa dirinya sebenarnya. Suara ketukan pintu memecah keheningan. Sekretarisnya, seorang wanita muda berpakaian formal, masuk dengan berkas di tangan. "Pak, ini laporan proyek baru di Bandung. Kalau disetujui, tim bisa mulai minggu depan." Rendra hanya mengangguk pelan, menatap berkas tanpa banner-banner membaca. "Letakkan saja di meja." "Baik, Pak." Sebelum keluar, wanita itu sempat ragu. "Pak Rendra, besok kan ulang tahun perusahaan yang ke-10. Mungkin Bapak mau undang keluarga atau orang spesial?" Rendra tersenyum kecil, datar. "Orang spesial saya sudah lama nggak di sini." Wanita itu tak berani bertanya lebih jauh. Ia menunduk sopan dan menutup pintu perlahan, meninggalkan Rendra sendirian lagi dengan pikirannya. Ia duduk, membuka laci meja, dan mengambil buku kecil bersampul coklat. Buku lusuh itu sudah lama ia bawa kemana-mana. Catatan tua dari masa ketika ia masih jadi kuli bangunan. Di halaman pertamanya, tertulis kalimat yang ditulis dengan tinta luntur. "Aku harus sukses." Agar bisa menepati janji, Rendra menatap tulisan itu lama, lalu menghela napas panjang. "Aku udah suksesin, tapi kenapa rasanya janji itu nggak berarti lagi?" Malam itu, ia tak langsung pulang. Ia berjalan di trotoar kota sendirian, menatap lampu-lampu jalan yang berkelap-kelip. Orang-orang lewat dengan wajah cerah, pasangan muda bergandengan tangan, suara tawa anak-anak di kafe pinggir jalan. Semua itu membuat dadanya terasa sesak. Ia pernah bermimpi hidup seperti mereka. Tapi sekarang ketika ia punya segalanya, ia justru merasa tak punya apa-apa. Ia masuk ke mobil, menatap kaca depan, dan tanpa sadar menyalakan lagu lama dari radio. Lagu itu lembut, tentang cinta yang tak sempat bersatu. Liriknya menampar hati Rendra. Ia menepuk setir mobil pelan lalu berbisik, "Mungkin ini yang disebut takdir. Tuhan ngasih aku semua hal yang dulu aku minta, tapi ngambil satu hal yang paling aku butuh." Beberapa hari kemudian, Rendra menerima undangan reuni sekolah menengahnya. Awalnya ia ragu untuk datang, tapi entah kenapa malam itu, ia merasa ingin bertemu masa lalu. Aula tempat reuni itu berlangsung ramai, penuh tawa, musik, dan nostalgia. Banyak teman lamanya yang kaget melihat perubahan Rendra. "Ren, wah, gak nyangka lo sekarang sukses banget. Dulu tukang ngangkat semen, sekarang bos besar." Rendra hanya tertawa kecil. Namanya juga hidup, kadang nasib suka bercanda. Tapi di tengah semua keramaian itu, matanya terus mencari seseorang. Sinta. Ia tahu kemungkinan kecil gadis itu datang, tapi hatinya tetap berharap. Hingga akhirnya, ia mendengar seseorang menyapanya dari belakang. "Masih ingat aku, Ren?" Suara itu lembut tapi asing. Ia berbalik. Seorang wanita berdiri di sana dengan kerudung biru muda, membawa kue buatan sendiri di tangan. Matanya sama, senyumnya sama, hanya kini lebih dewasa, lebih tenang. "Sinta." Suara Rendra nyaris tak keluar. Mereka duduk di bangku taman di luar aula, di bawah lampu temaram. Waktu terasa melambat. "Aku gak nyangka kamu datang," kata Rendra akhirnya. Sinta tersenyum kecil. "Aku juga gak nyangka kamu masih ingat aku." Rendra tertawa pendek, menunduk. "Gimana aku bisa lupa?" Mereka terdiam. Angin malam berhembus lembut. "Aku dengar kamu sukses banget sekarang," ucap Sinta pelan. "Alhamdulillah. Tapi rasanya aneh, Sin. Semua yang dulu aku mau, sekarang aku punya, tapi malah kosong." Sinta menatapnya penuh iba. "Kosong itu karena kamu masih nyimpen sesuatu yang udah harusnya kamu lepas." Rendra menghela napas. "Aku udah coba, Sin. Tapi setiap kali aku tutup mata, aku masih lihat kamu. Masih dengar suaramu bilang janji ya. Jangan lupa sama aku. Aku gak bisa pura-pura lupa." Sinta tersenyum sedih. "Rendra, waktu udah bawa kita ke tempat yang beda. Aku udah punya keluarga. Aku bahagia dengan hidupku sekarang. Tapi aku juga bahagia tahu kamu akhirnya berhasil." Rendra menatapnya lama,
matanya basah. Aku nggak pernah nyalahin kamu. Aku cuma nyesel karena janji itu jadi alasan aku hidup, tapi bukan tujuan akhirnya. Aku kira kalau aku kaya, aku bisa dapetin kamu lagi. Tapi ternyata, kamu bukan hadiah dari perjuangan itu. Kamu adalah alasannya. Sinta menunduk, menahan air mata. Kamu tahu, Ren, kadang Tuhan ngasih kita cinta, bukan buat memiliki, tapi buat bikin kita tumbuh. Kamu tumbuh karena cinta itu. Aku bangga sama kamu. Rendra tersenyum pahit, tapi aku nggak tahu lagi harus tumbuh buat siapa. Mereka terdiam lama. Lampu taman berkelip lembut, daun-daun jatuh satu-satu. Akhirnya Sinta berdiri. Aku harus pulang. Suamiku nunggu. Rendra berdiri juga, menatapnya dengan pandangan yang dalam. Boleh aku peluk kamu sekali aja, Sin? Buat terakhir. Sinta menatapnya lama, lalu mengangguk pelan. Mereka berpelukan singkat, sederhana, tapi syarat makna. Tak ada kata cinta, tak ada janji baru, hanya keheningan yang memeluk lebih kuat dari apapun. Setelah Sinta pergi, Rendra duduk di bangku itu lama, menatap langit. Di dadanya, perasaan aneh, perih, tapi juga ligat. Seolah ada sesuatu yang akhirnya ia lepaskan, setelah bertahan-tahan menahannya. Mungkin kamu benar, Sin. Cinta ini bukan buat dimiliki, tapi buat diingat. Hari-hari berikutnya berjalan seperti biasa, tapi sesuatu di dalam Rendra berubah. Ia tak lagi sibuk mengejar proyek atau uang. Ia mulai mengunjungi panti asuhan, membantu anak-anak yatim, membangun rumah untuk keluarga miskin. Setiap kali ditanya mengapa, ia hanya tersenyum dan berkata, "Dulu, aku pernah miskin dan cuma punya cinta. Sekarang aku kaya, tapi cinta itu udah jadi doa. Aku mau doa itu jadi manfaat." Suatu pagi, ia berkendara keluar kota. Mobilnya berhenti di tepi jalan tanah yang familiar. Ia keluar, membawa satu bibit pohon mangga kecil. Langkahnya pelan, tapi pasti. Ia berhenti di tempat yang dulu pernah jadi desa masa kecilnya, tempat pohon mangga tua dulu berdiri. Sekarang, pohon itu sudah tumbang, batangnya lapuk, tersisa hanya potongan akar dan rumput liar di sekitarnya. Rendra berdiri di sana lama, menatap tanah itu dengan mata berkaca-kaca. Ternyata semua yang hidup, pada akhirnya akan tumbang juga, gumamnya pelan. Ia berlutut, menggali tanah dengan tangannya sendiri. Lalu ia menanam bibit mangga kecil itu, menepuk-nepuk tanahnya dengan lembut. Kamu tahu nggak, Sin? Aku pengen anak-anak di sini nanti bisa duduk di bawah pohon ini. Bukan buat berjanji kayak aku dulu, tapi buat belajar kalau cinta nggak selalu harus dimiliki. Kadang cukup dijaga dalam kenangan. Angin berhembus lembut, seolah membelai rambutnya. Di kejauhan terdengar suara azan zuhur, menggema di udara tenang. Rendra tersenyum, lalu berdiri menatap pohon kecil itu. Aku udah gak nunggu siapa-siapa lagi, Sin. Tapi aku masih nyimpen kamu di hati. Bukan sebagai luka, tapi sebagai alasan kenapa aku belajar jadi manusia. Bertahun-tahun kemudian, Rendra menua. Rambutnya memutih, langkahnya pelan. Tapi setiap ulang tahun perusahaan, ia selalu datang ke tempat itu, membawa bunga dan duduk di bawah pohon mangga yang kini tumbuh rindang. Ia tak pernah menikah. Orang-orang sering bertanya kenapa, dan ia hanya menjawab, "Aku udah nikah sama janji." Di sore yang tenang, ia duduk di bawah pohon itu lagi, menatap buah-buah mangga yang bergelantungan. Di pangkuannya, sebuah buku tua terbuka, buku catatan masa mudanya. Di halaman terakhir, ia menulis dengan tangan gemetar, "Aku akhirnya menepati janji itu, Sin. Bukan dengan datang kembali padamu, tapi dengan jadi seseorang yang kamu dulu percaya bisa jadi. Terima kasih sudah membuat aku tahu arti cinta." Ia tersenyum, menutup buku itu perlahan, lalu menatap langit yang mulai memerah. Angin menggerakkan daun-daun pohon, dan satu buah mangga jatuh pelan di sampingnya. Ia tertawa kecil lalu berbisik, "Hujan mangga lagi, Sin." Senja turun perlahan, bayangan Rendra memanjang di tanah, dikelilingi cahaya keemasan yang lembut. Di wajahnya, ada ketenangan yang lama hilang, ketenangan seseorang yang akhirnya berdamai dengan masa lalu, dengan kehilangan, dan dengan cinta yang tetap hidup, walau tak pernah dimiliki. Sore itu, di bawah pohon mangga yang baru, waktu seolah berhenti. Burung-burung kembali ke sarang, dan dunia menjadi sunyi. Tapi di antara kesunyian itu, jika kau dengarkan baik-baik, kau bisa mendengar suara lembut seperti bisikan, suara seorang lelaki yang pernah mencintai begitu dalam, dan akhirnya belajar bahwa kebahagiaan sejati bukan ketika janji ditepati dengan bersama, tapi ketika janji itu membuat seseorang menjadi lebih baik. Dan di bawah pohon mangga itu, kisah mereka pun benar-benar selesai. Tidak dengan akhir bahagia, tapi dengan akhir yang damai. Karena kadang, damai lebih berharga dari memiliki. Kata penutup. Kadang,
cinta tak harus berakhir dengan memiliki. Kadang, cinta hanya butuh dikenang dengan tenang. Seperti bayangan senja yang tak pernah bisa digenggam, tapi selalu indah untuk dipandang. Rendra akhirnya menepati janjinya, bukan dengan membawa Sinta kembali, tapi dengan menjadi lelaki yang dulu ia janjikan akan jadi. Pohon mangga tempat mereka berjanji dulu mungkin sudah tumbang, tapi pohon baru tumbuh menggantikannya. Seperti cinta yang tak mati, hanya berubah bentuk. Waktu telah menghapus nama mereka dari tanah, tapi tidak dari kenangan. Karena janji sejati tak butuh saksi manusia. Ia hanya butuh keikhlasan. Dan di bawah pohon mangga yang baru itu, angin masih berhembus lembut, membawa bisikan cinta yang dulu tak sempat selesai, tapi tak pernah benar-benar berakhir.